Usodolophu wesixeko sase-Nelson Mandela Bay umnumzana Nqaba Bhanga uthi kuzakusekwa ikomiti equka amacandelo awohlukenyo ukujonga umba wokutshintshwa kwamagama kwesisixeko. Lo kaBhanga uthethe phandle evakalisa ukungoneliseki ngokutshintshwa kwegama laledoluphu esithi khange kulandelwe inkqubo eyiyo yofakano-milomo. Idolophu yaseBhayi itshintshiwe igama layo yaba yiGqeberha ngelixa itinarha itshintshwe yayi-Kariega. Intatheli elijelo uLerato Fekisi uthethe nosodolophu ngalo mba. Ndiyazibusela kuni sisandosuka kwi-media briefing bibanjwe ngusodolophu Nqaba Bhanga apho esithi bayalikhaba igama lithi Gqeberha lithiwe after iPort Elizabeth. Kodwa ngoba sithena ke siva exactly thini zasithuthabo and also ithini indlela phambili ukutshintsha eligama phinde buyele kuPort Elizabeth. Mr. Bhanga, this morning you wathetha usithi eligama lithi Gqeberha is not a true indication of irreconciliation that you are trying to fight for. Yintoni kanye ngeligama elingathandiyo okanye lingalifuniyo masipala? Msasazi manditsho lento icace into yokuba eligama lithi Gqeberha batsho xa beyichaza bona aba balibekayo ukuthi into yokuba ayilo gama lesixhosa ligama elisuka kwi-Khoi sign language. Into esiyithethayo sithi ukuba batsho njalo ngabalitshintshe balibhale ngokolwimi leKhoi njengokuba pha kwi-coat of arms ye-country kukhona umyalezo on Khoi and San ebhalwe ngelanguage yamaKhoi and San. Kuba benzi ngolo hlobo ayo restoration le. Also Dolophu, you're saying that airport ngoku izothiwe beyi-David Steeman Airport, iBhayi bathi mayibe Gqeberha, iUthi bathi mayibe Kariega. You're saying that la magama onke ngaweKhoi San. If we're speaking about ubambisana reconciliation, there must be a name that presents zonke intlanga zase-Eastern Cape. Sasazi mandikuxelele ukuqala kwethu ukutshintsha izitalato apha sisevuyisile mina. Pha phezulu siselileni Hendricks. Ngapha ngaphezulu sise-George Border. Ngamakhaladi la, ngabelungu, ngamandiya, abantu abamnyama. Apha kule city besiyenza loo nto si-embrace amaqhawe edabi lomzabalazo. Singakhethanga cala sibadibanisa bonke. Kodwa kule kuthathwe uhlanga olunye amaKhoi odwa kwathiwa i-airport ngekho ngamaKhoi, kwathiwa i-city ngamaKhoi, kwathiwa itinarha ngamaKhoi, kwathiwa enye ingingqi etinarha ngamaKhoi. Sithi noko ngekukohlulwe into yokuba idiversiwayo. Lowo ngusodolophu Mandela Bay Metro Nqaba Bhanga esithi bazofomisha i-multi-sectorial committee which will include osomashishini i-university ngendlela lokujekela igama leGqeberha esileli gama alithethi nge-reconciliation bambiswano abantu izinhlanga ezithile apha e-Eastern Cape. Kodwa now let's go back to you in studio.